Biasanya kami himbau kepada para pelanggan, apabila Anda melihat atau menjadi korban tindak pelecehan seksual, mohon segera laporkan ini petugas kami yang berada di dalam kereta, atau dapat menghubungi kondektur secara langsung melalui nomor yang tertera pada dinding kereta, dan jangan pernah ragu untuk meminta bantuan atau pertolongan kepada sesama pelanggan lainnya. Untuk kenyamanan, kami informasikan bahwa selama perjalanan akan bebas dari boy. bila mana selama perjalanan kedapatan